Bondia no benvindu ba señora deputada Aliansa Diálogu. Benvindu, membros de rezisténsia. Husu ba ekipa parte rejistu ninian, resepsaun ninian, katak lalika halo rejistu ona, konvidadu sira tomak ita langsung lori sira ba sira-nia fatin ne'ebé mak nini koloka ona. Obrigada. Entaun, ita-nia konvidadu balu sira iha dalan ne'ebé depois sira mai hotu ita foin hahú fali ita-nia misa. Bondia no benvindu ba señora koordenadora Kafé Aileu nian, señora Rosa Amaro. Husu ba ita hotu-hotu hamriik, para ita prepara ita-nia an, hodi ita simu ita-nia selebrasaun eukarístika ne'ebé mak sei prezide husi Reverendíssimo Padre Ângelo Salsinha no Francisco Barreto. Hotu-hotu, husu hotu-hotu hamriik para ita hahú ita-nia misa. Obrigada. Kleur karik. Ita ajenda mós la hetan. Bem, bem-vinda. Maluk sarani doben sira. Ohin ita libur hamutuk iha Arkivu Museu da Rezisténsia Timorense, hodi hahi'i no hana'i ba Maromak iha selebrasaun litúrjika ba ámbitu aniversáriu restaurasaun independénsia da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ba dala 24, hanesan mós tinan 24 luta da rezisténsia. Iha selebrasaun santa ida-ne'e, mai ita prepara didi'ak ita-nia fuan, ida ne'ebé moos ba Santa Misa nian, nune'e fanun fali ita-nia hanoin katak independénsia la'ós luta ho polítika, maibé husi testemuña fiar nian, korajen, sakrifísiu no esperansa husi timoroan sira hotu ne'ebé luta iha tempu naruk nia laran. Ita-nia istória povu Timor-Leste hasoru sofrimentu wa'in, lakon vida no hasoru dezafiu barak, nune'e la'ós de'it hanoin fila fali kona-ba istória pasadu nian ne'ebé nakukun iha nia istória independénsia. maibé mós sai oportunidade kmanek ida mai ita nu'udar povu Maromak nian. Iha ne'ebé koko atu reflete ita-nia istória, hodi sai ema ida ne'ebé responsavel iha knaar sira hotu, hodi harii dame no domin iha ita-nia rai. Iha liturjia sira ne'ebé mak ita sei rona, iha ne'ebá Aman Maromak mak domin no nia sempre prezente iha ita ida-idak nia an, hodi haraik bensaun ba nia povu. Iha livru Númerus ninian, ita haree katak Aman Maromak proteje no sempre haraik pás ba nia povu. Iha karta ba Éfezu sira, Aman Maromak bolu ita atu sai husi buat aat ne'ebé dala barak ita komete, hodi ikus mai ita bele hetan perdaun no moris ne'ebé di'ak. Iha Evanjellu São João ninian haktuir mai ita kona-ba Jesus nia hanorin mai ita oinsá ita-nia devér atu hadomi ema seluk hanesan nia hadomi ita. Nune'e iha leitura sira-ne'e hotu, hato'o mensajen mai ita katak ita tenke hili domin Aman Maromak nian ba ita-nia an, no moris ho nia iha ita-nia moris loroloron, liuhusi atitude konkreta ne'ebé mak manifesta iha domin, perdaun no pás. Ho hanoin hirak-ne'e, mai ita hamutuk hodi hahi'i no agradese haksolok hodi hahú ita-nia selebrasaun eukarístika ida-ne'e ho knananuk entrada nian.